Nyob zoo na, hnub no wb tuaj no wb tuaj khawb qos no na. Toj siab, Hmoob toj siab noj qos na. Kuv tuaj cuab wb noj kiag xwb a, ua cas. Nyob zoo phooj ywg sawv daws na. Kuv coj peb mus saib kiag na, saib zoo cas na. Khawb pom kiag no na. Ntug kawg li. Dawb paug mos nyoos xwb tiag. Hnub no tshav kub thiab. Tuaj yos qos noj qab kawg, loj kawg li lauj. Zoo nkauj kawg. Nyob deb zog na, deb no ntsia mas me me tab sis nyob kawg sab no loj heev na. Cov qos no mas tsis yog wb tshaib plab wb khawb no, khawb no ua si xwb os. Wb noj mov tsau na. Tab sis mas plab quaj qus no na. Ntxim qab heev na, puas yog? Wb pliag mas tev kiag mas peb noj mas ntxim qab heev no na. Ib txoj me me no na, muab tod no na. Tus npawg tab tom yos ntawd na. Tab tom, ub, hauv no muaj nas kawg, tus npawg hais. Ntshe nas muab cov no noj tag. Peb lub teb chaws mas zoo li no na, cov phooj ywg na. No na, lub sij hawm no yog lub sij hawm Hmoob sau nplej tej tag na, ho pob kws tej Hmoob kuj sau coj los mus muag tej tag lawm thiab na. Puag tim no yog ib txoj kev loj loj nyob puag sab tid na. Txoj ua kwj puag tim tid mas yog ib txoj kev loj heev thiab na na. Hmoob sau qoob tej tag nrho na. Tam sim no Hmoob yuav tuaj npaj tuaj luaj tej no rov qab hlawv ua dua na. Tus npawg mus yos nram no na, peb mus xyuas saib nram no saib puas muaj na. Txoj me me no na, txoj ntsuab no na, txoj me no av tug pleb tug pleb xwb na, saib saib puas muaj qos nyob hauv na. Ub, rau rau tias, ub, ob lub nkaus, ob lub dawb paug na. Txhob xav yuam kev os, ob lub no yog qos xwb os. Ntxim qab heev. Ub, koj tus pas tsis leej kiag li. Ob lub ntawd no na. Lub loj loj tsis tau tau los. Tau kiag los no na. Tau ib lub me me hauv thiab, txoj hmab no na. Lub no mas luaj nkaus noob qe twm. No ob tug no na. Tus no mas twb tsis tuaj nrog yus khawb tsis kav mas twb npaj tev ntej no ob tug no na. Muab tev kiag mas qab tiag tiag cov npawg. Tam sim no mas txias txias li no thiab mas, tev kiag ib yam tus npawg no tev tev tag no mas noj kiag rau mas. Saib na, cov kaum ntseg, kuv yog tub laib na. Tub laib no na no. Noj kiag yom. Khiav pem na, cia li nqa lub loj loj mus noj na ob tug no na. Pob kws, pob kws lawv sau tag nrho na. Thiab ob niag tseg cov me me no rau na. Kuj tsis me luaj twg thiab, txaus noj thiab, siv tau thiab, tshuav hauv thiab na. Ntxim qab tiag tiag, cov av no zoo tiag tiag na. Yog nej teb chaws tsis zoo mas tuaj cog na. Tuaj cog no no. Tau los lub caij no. Qab qeeb kawg li thiab no na. Dawb kiag los no na, laib kiag ob lub no na, zaum no na. Khawb lub kom loj na, ob lub no mas Me zog, wb noj tsis tshua xeev na. Ob tug saum no muab wb ob lub noj tag na. Nyob ob noj ob tug saum no na, tsis tuaj nrog wb khawb li na. Mas tsob ko tseg nws nyob nws, koj saib mas cov no, cov noob no, cov noob no lwm hnub yuav ua noob. Cov no noob ntau tiag tiag, tseg ua noob lwm hnub peb thiaj tau noj dua na. Ob tug saum no muab wb ob lub loj noj kiag na, tsis ob lub, ob lub xwb os. Tag pleb ntiv hauv no lawm. Zaum no mas ntshe wb yuav tau cov loj heev lawm. Saib soj. Av zoo no, tab sis mas coj cov qos no nrog mas zoo heev. Ub, lub ko ntshe yuav loj heev, tsis ua zog li av. Ub, loj cas. Txhob maj tu siab na cov npawg na, lub no tseem yog lub txoj hlua me tiag tiag no xwb na. Lub hauv no loj tiag tiag li. Lub no mas loj kawg ob leeg nqa tsis tau na. Ub, loj tiag tiag lauj. Tsuas ib ntaus tes lawm na. Tab sis ntshai tsam cov loj loj no tsis qab xwb lauj. Qab zib kawg. Koj nug ob niam noj tau ob niag paub. Loj tiag tiag li lauj. Loj tiag tiag, hnyav kawg li, hnyav heev os. Hnyav tiag tiag. Ib lub me me, lub no loj tiag tiag thiab lauj, lub no mas kuv yuav luag nqa tsis tau na. Ub, ntxim qab tiag tiag cov npawg. Tus saum no na, ob tug no noj qab kawg, noj tag nrho tseem yuav los txeeb ob lub loj noj, tab sis wb tsis pub noj. Ua cas yuav mus txawv no mas ob lub no. Hais, hais dog hais dig li. Ntshe ntxim qab heev na. Qhib dhau lawm na. Tev kiag ib qho me me noj saib saib zoo cas na. Dawb paug. Ob lub loj no no. Qab kawg. No nrog txiv qaub ne, qab, qab tshaj plaws. Qab tiag. Loj tiag tiag ob lub no. Mam npawg, dam kiag ob yam hauv na. Txaus na, txaus kiag na. Loj tiag tiag npawg, qab tiag tiag. Kuv tuaj lub no ntag. Kuv tuaj lub no ntag lauj. Kuv tuaj ib lub thiab. Tus npawg no muab lub loj tag mus no rau kuv na. Mus na. Hnub no yog ib hnub zoo na, peb tuaj mus noj txiv. Lub loj, li no noj tsis txawj tag li. Tus no noj xeev kiag na. Qab kawg li, noj ntsia ntxim yawg noj qab kawg. Nyob zoo na, zaum no mas kuv los noj kiag rau peb saib na, loj tiag tiag. Loj tiag, nej peb saib na. Tev kiag ntag, nej saib loj npaum nws taub hau na, saib nws noj li cas na, saib na. Ho tus npawg no mas noj xav luag xav luag xav luag xwb na. Txhob hais kiag. Nej saib noj kiag ntag. Puas qab thiab? Qab zib tshaj, tab sis tsis npaum cov me me. Lam loj cov noob loj tsis tshua zoo them na, lam loj tsis qab, noj cov me thiaj qab na cov phooj ywg na. Lawv lawv tias ntses loj, dej loj ntses me xwb, noj cov loj mas. Cov loj mas tsis muaj ceem os. Ntses me thiaj muaj ceem. Loj yim muaj kua na. Puas qab thiab npawg? Qab kawg yawg. Loj yim muaj kua. Nej saib no, me me kua ntau, loj tuaj mas mam muaj kua. Saib zoo na, yog no puas tsim plaub tsib khaws los nyom tas ib qho me ntawd xwb no. Saib yawg no na, yawg ua si no mas qhov ncauj puv nkaus puv nkaus xwb kawg mas tsis nqes kiag na, loj tag tag na. Saib na, yawg tab tom tev kiag no dawb paug li qhov nej pom na. Ntsia ib txiv mas los av thiab nej tev tsum mas lub dawb paug mas xwm zoo nkauj tshaj plaws li na. Nquag tiag tiag na, ob nkawd. Qab kawg qhov npawg. No yog tshav kub nrog cov phooj ywg lawv tuaj noj cov qos no na yom. Cov qos no lawv hais tias yog qos hmab no na. Zias na, zoo no na, qab heev os. Qab kawg. Noj xeev kawg. Tag, loj kawg.